Usimai al whaafonga e le saunoanga whaamanuia mo le Fetalaiga ia Auimatagi Tunumafono kena Kuoi. O le taita ifono o le Komiti whaafoe a le siufonga o le Laumua. Sa alofa lava Samoa le atunu pele i lau tau tapuainga. Whaatuloa tu fo'i pa ia wha le angnuku ma pa ia wha le ekalesia. Tulau na lava. Avea ia le nei tu la e whaia iau masui o le Komiti whaafoe siufonga le Laumua. E mori atu ai mo ngā lofa. Kirisimasi ma Tausaga fau. Sur sunga le toe ina ma laki moai ava. E sunga le tina ma lolo manu ma lo fereni ete. Fionga le whailau tusi le ma mea a felese wala. Le fionga ia tofa sua fole kosh. Ma le te maitai fo mai whaia onga. Ali tasi tabila. Be fo ili nei tu la e whaaftai e loutou. Whaiva tāpuai. Loutou whaiva whaafonga fonga. Ma loutou whaiva sila sila. E a me se fo loutou lofa tu lai. Ma loutou au maa fola i tu langa ese. Se lengi ma tau mafa. Ia, taru sia sa whaamaliaina lau whaafonga i polokalama. Ale tātou leiti o le nei Tausaga. Ia, taru sia foi. Ia tātou whaawau pēa la tātou matawhaioi. O le tapo ia leo whaiva, le fionga le li pule, ia awhamasanga te alumo res, ma lau whainga ruenga. A wā polokalama molu mana. Ia whaifo o lango mia le whala i sa utou whaafonga. Pea whaifo o lango mia le whala i sa utou sila e le tau. Ia, mātou te matua atu ina. Tātou ave iuta, ia emo pea le wila la le lei, i soutou finangalo malamalama. Manu ia tele malo longa ar Kirisimasi. Mau fo se Tausaga fau fia. Soifua.